Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ Уналы бынӕттон хицауадимӕ ӕрныхас кодтой, сӕ хъӕуы цы ӕнӕзакъон бырондон фӕзынд, уый ссыгъдӕг кӕныныл. Экологон уавӕрмӕ ӕркастысты проект «Генеральная уборка-йы фӕлгӕты. Скодтой хатдзӕг, эпидемиологон уавӕрыл хъӕуы бакусын. Ӕмбырды архайджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой хъуыддагыл хуыздӕрырдӕм сахадын. Хъӕбӕрхауӕццӕгты бырондон хӕстӕгдӕр рӕстӕг ссыгъдӕг кӕндзысты. Уыналмӕ хӕстӕг быроны обау сӕвзӕрд 60 азы размӕ. Раздӕр дзы уыд полигон, ныртӕккӕ та у ӕнӕзакъон бырондон. Бынӕттон администраци ӕмӕ регионалон операторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм арӕх сӕ хауӕццӕгты ӕрдӕг фӕндагыл дӕр акалынц. Бырондоны та арӕх вӕййы зынгсирвӕзтытӕ. Уый фӕстӕ сыхаг хъӕуты сулӕфӕн нал вӕййы. Ӕппӕтадӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бырон хаст ӕрцыд интерактивон портал «Карта свалок», зӕгъгӕ, уырдӕм.